el signor Zanini Nicola, Giorgione, numero 1 Tamai, numero 2 Pisani, numero 3 Dalla Costa, numero 4 Peruzzo, numero 5 Marchesan, numero 6 Giuliato, numero 7 Mancon, numero 8 Carli, numero 9 Di Segna, numero 10 Gazzola, numero 11 Niero. Alenatore el signor Trinca Umberto. Dirigerà l'incontro el signor Martin di Mestre, coadiuvato dai signori Gabriele di Venezia e Angiolin di Schio. A voi tutti buon divertimento. No so bon star setà. si è riportato in vantaggio col numero 5 Balzan.